Phung kaham jotono no bahai tongbai. Onek dini pore tini vlog khlainani uansukha, hi oboni dani. Tam sana muchung sakha to. Tini vlog khlai. Onek din ongkha vlog khaijakya. Ta katal bosor 2025 ni jora 25 pai tong. 25 pai tong. Ni ko kwtal se phai pai ase. Din. Merry Christmas jotono. O, tini Christmas na? Muitu se kwrwi kha. Tini no prangjwkni birthday. Phone khlai phai kisa sadi. Junu no. Ta khai ang bolong sap khlai khe na. Obo ba aste aste khe ulo phone khaiman. Tin salsa bai painai de bolong sakde kula. Ha? Tin salsa bai paino. Kol phole tong tiru. Kha kucha bo mangkha, tini sarika kucha songchan. Kula phanan kucha khugri talangnai. Kaisa se khungnai do. Kaisa, duita ni bising kaisa khungnai. Thangkhan sarika ang songnai ta. Oro sa aswk photo. Obo no khe tam lama hinda porichoi khainai. Wngkha bai. Arke khainai doro. O lama go. Bokono. O, bo jotto rakana o jang. Rasa raka sidi. Eba biring na khe nila. Tabuk khe para kwchamo phailaijak, obo khe chini para kwcham. O jaga no chini kuai bagan bo tongo. Obono kuai tini bagan poriskar khlaimani khe koi ekta mankha, koi ekta thaikha. Obono tini collection khaina hinwi oro je kam khainai bagano borokno twi no khagrwkha. Bisi tongya kho, kaima se bisi 6 bosor, 7 bosor hai siko. Hwnkhe je mamani kisa collection khlai talang laikha chwng. Hwnkhe uri chama bo yaphango kuai yaphango bo tamo khe bo hamno pura kuai se nosto khlai tongkha, bisi wngkha chakha hwnkhe to uri chakha to nosto wngya diba. Khe abono ang khe achukgwi tongo hwnkhe ba. Obo nwng kona hinwi jama khe dakhulna hinwi da twi phai. Agi hinkhe le wngkha o se khwlai laio na, amtwi khe kwchwrwi agi rokni khe system. Iko bag thaisa mankha kuai, aswkno bisi maya kho, teibo tongkho, tei koi ekta khakjaknai tongo, khakjakya kho. Hwnkhe tabuk khe phat phat sal thangwi tongkha, nogo thangwi mamwi rok songjaknai, hwnkhe kucha bo khugwi talangkha ang o jaga. Tini kucha phalnai rok bo phaijak manwi chini o puskini o. Kuai pura ready khe twi phai. Miya horono kuai tanwi aswk tongo. Kuai se tei chikon khe tanjakliya. Kuai chai gana. Thanda tini khe satung bo paiya jora. O, tini bo tini khe kamla narwkmani jora bo tamo. Sido. Hade kisa chagan. Hade chakha kisa tongphulnai kha. Chwngdi kisa ya ja. Kuai, thakri, hade kisa. Ongkha paikini la samba ba. Kuai chakha. Ang bag o dai tongo, bongni, bongni alada. Tabuk khe bus gramo sokpaijak, nukya kho waisa phano buini bukhugo buini photo rok nugwi hinwi onek uansukma balukjak phailaina hinwi. Hwnkhe tini khe phailaikha chwng. Oro entry fee hinkhe 100 rupees, borok masa 100, chwrai thung, okra thung 100 no. Hinkhe emno bolong ta, bolong man naithotok bolong ta jat bolong ya. Chikon mikon wngkhoro warok kwbangma tongo, hinkhe oro photo ni, photo bujaknai option aswk khe bango. Gari naina bagwi saswk hima phaikha, bwsala thangwi se phai tong. Hello, baba. Oi. Buya. Hey, buya, baba. Mama. Mama, achukjaknai kwrwi. Boro. Yang. O sunu ta tei tang khaina hwno garingno. Kanai de nwng garingo. Kaya. Chwng family member rok bai himwi se phaio, mwnaisong tongo, bwsarok tongo. Aswkno tei kwrwi kebo. Tamoni, what is beautiful? Bai bai phaimani kwchang laima khe tong mano. Poja poja hi tubulaijak. Ha, do, do. Hingke sigari sidi. Bus gramo nagiri pink pink wngwi tongkha, obo khe sapla, sapla khum, sapla tongo ani logini ani mwnaisong. Hingke borok bo bwsa bwtwi chwng aswk khe bwsa bwtwi twi phailaio. Naithok. Ih, ang logi ni kha. O, aro achugwi ano rihul tongo iko. Hai, hai, hai. Tamo? Rosella, tam phido, chwngkhe tabuk mwkhwi bwthai hino, eme English bai khe rosella. Oro bo bwswk mwkhwi bwthai se kwbangma thwngjak, oro tongo buphang. Tei ma, ama tanwi rok de khibikha abole. Bokono? Si, kono de oro. Kisa kwbangma hino. Chini hasing bo thisi thangkha bole, ano hasing kwbangma tong, tong bole. Oro koso le tongo, koso se chana muchungo. Abagwi koso khagala. Koso chana muchungo. Tei aro bode thanjak. Tei nagari tongo. Phano khaknai. Tongo nokha, olo kutung kutung khaksa kha. Kotor naikhe ba. Pethuk pethuk wngkha. Ang khe omo hai bahan kwrwi, mane bwchwlwi kwrwi khajakya, omo tei hamjakgo bwchwlwi khajak hwnkhe ang bo sajakya. Obo hai hinkhe no hamjakgo, chana bo hamjakgo, obo khe kub kuphur jat no norok. Agi khe tongmani sino bo kwchang jak. O abo naisik nakhna. Lama bole he, abo bus. Bara hinkhe yasukya, omo khe chwng khangna rok, mo masing rok. Khai bwsaino gonta hinwi logi twiyo ta. Yasukya khe bono khang wngkui rwdi, tikhlai rwdi hinwi. Ha? Waisano wngkugwi talang sinai. Swnamwi ama jate wngkuk kheno phwranai je tao bo nogo thangwi bo angno swnamjakna nangnai hinkhe. Ek kam. Waisano wngkugwi talang khaikhe omo phwranwi rwkhe nungkhe nogo tongo phwranjak. Tophano. I puskini bo toru. Toru hwnjago. Pura sat at kani hinkhe. Wa to, o nok tini te tam no. Tong phule police rok no tong oro. Tage nong no phunugwi sini thai. Ai thepung wngkha ja, chikon jani thai tong. Jotno khai tong do. Naigadi. Bo tiki ja mano, tiki maya phano tiki rwna try khailainai bono. Bo tam phaikhe la bo. Ai mo sote songno oroni to mani ni sisiya. Aja. Ang tute tuma hai ma tong bole, kaisa ta ang oro, tini ni ta ang bo o tola Bongna o, oroni tha thaisa ka. Tola o thai tongmani obo. 6 mas khe thai hwnkhe mo. Iko tola o thai tongmani khe saisi ang bo khel khai jige tabo. Obo to nung bobar se. Ha? Obo ekdom tola no hoite se thai phai na bo. Obo bubar mane to bwthai wngnai ta. 2 bosor se thai khna bwla bo. 2 bosor thai. Obo proti bosor se thai twi lujak yani bagwi se takang tam buar bo bariya kho bwle. Tak bor ban jora diba. Continue bu wngkho. Tak bor bariya. Saraswati nugwi diba 22 tarikh o, 23 tarikh o. Saraswati hwnkhe to bo bubar, thaichuk bubar rok suru. Haphano twi lugadi continue khe twi luk hwnkhe bo. Bubar baran hai ma tongo, o thaichuk rokno bo yaphang rok kisa twi chardi do. Je dino kula pha phai, a dino daily twi rwdi joto buphang ano. Emni to watwi rok waya takle onek kom. Takle masingo watwi thangkhe se kwlai ya. Sak tabuk salthang nai tongo, o sajak kaham jotono no advance. Chwngkhe sak saka phaijak ani di bo kisa rok tongo nai ko tongo. Bwsa rok khe tola o thwngwi tonglaio. Tabuk no soileng twi phaio. Soileng twi video khaina masa khe khaijakliya. Ako a soileng to bazar bo kuno se kwrwi kung khe tamo video khaina no. Hwnkhe ba thangkha aro bank o kisa calendar nakha aboni pore, wngkha o hapkha. Moinima bo bazar tini emne. Moinima bazar to cholo twi hwno wngya kho bazar. Hwnkhe aro bazar wngya kho hwnwi phai paikha mono hapkha. Hakung paikha, samsotok paikha, Dumasora, Dumasora phai tei se sobai paikha. Bano nukjaya bwla mo, o khuna. Tamo nukjaya, nukjaya no. Thaisingo video ang nono nwng beng beng hinwi. Ulo ta himwi tongkha vlog ang. Abono video khlaijak khe balogwi lus laki o video khai tong. Bwswk balokha, ai bosor khani wngkha na na? Toko naigwna tabuk try khainai, video khainai.